Aphrangsi kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Labangso ahem lake nanglitum chini ma? Lake akaprek kalilo, lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, mane Karbi Anglong pen isi pilo hem kangthir pulo, aphan ke hadak ke council lapu, aphi pensi di, mane aphoto ko athai mesi asapso prekchet ason seme lake council secretariat Karbi Anglong Autonomous Council. Non labangso ahem kelang nangtum kelang koson, langmepik di, langme-o sitame, aphrang a-council pen pulote non abang ke cheprekpik hangjanglo pen chingthurpiklo pusi ilitum kadokave sitame mathaji. Sitame aphrang ASDC a-movement ahut ke council sitame kadokave sitame theklonglo di, mane an arahi ave. Non abang ke arahi doklong sitame isi manghumeme abang ke ahem nangmesenlo, sitame non ladak abang ke, peon asakuri anta kepiji power ave pusi sop ta kaningje, lasi lason pulote ahem kemechot ke ilitum aphan ale avedetlo. Aphrang ASDC government kedo ahut ke ahem kelanglo dak sitame, angton sakuri ta ladaksi mane chipi-un ajakong do. Sitame non abang ke peon, chowkidar anta kepiji ajakong ave pusi kadokave sitame kaningjelo. Lason pulote isi ning duk melo. Lasi ilitum rat atum kosonsi kamathapo? ASDC government along keme ma, mate BJP government si kemelo? Lake ilitum rat atumsi chini nangpo. Ahok tema non BJP kedobom ahut sorkar ahutsi labangso ahem abang ke kapamatlo. Sitame peon, chowkidar anta kepi ajakong avedet pute kapamat ta kopisi ale dolang. Lasi nangtum labangso video un-an share tha, athe council ahem kemechot ke ilitum aphan thangta ale ave di. Lasi kadokave sitame, chini-et nangji pusi neli labangso video selamlo.